J'écris de chez les moches, pour les moches. Les vieilles, les camionneuses, les frigides, les mal baisées, les imbaisables, les hystériques, les tarés, toutes les exclus du grand marché à la bonne meuf. Je m'en tape de mettre la gaule à des hommes qui ne me font pas rêver. Il m'est jamais paru flagrant que les filles séduisantes s'éclataient tant que ça. Je me suis toujours sentie moche, et je m'en accommode d'autant mieux que ça m'aurait sauvé d'une vie de merde à me coltiner des mecs gentils qui m'auraient jamais emmené plus loin que la ligne bleue des Vosges. Je suis contente de moi, comme ça, plus désirante que désirable. J'écris donc d'ici, de chez les invendus. Les tordues, celles qui ont le crâne rasé, celles qui savent pas s'habiller, celles qui ont peur de puer, celles qui ont des chicots pourris, celles qui savent pas s'y prendre, celles à qui les hommes ne font pas de cadeaux, celles qui baiseraient avec n'importe qui voulant bien d'elles, les grosses putes, les petites salopes, les femmes à chatte toujours sèches, celles qui ont des gros bides, celles qui voudraient être des hommes, celles qui se prennent pour des hommes, celles qui rêvent de faire ardeuses, celles qui n'en ont rien à foutre de mecs mais que leur copine intéresse, celles qui ont un gros cul, celles qui ont des poils bien noirs, bien drus et qui veulent pas se faire épiler. Les femmes brutales, bruyantes, celles qui cassent tout sur leur passage, celles qui n'aiment pas les parfumeries, celles qui se mettent du rouge, trop rouge, celles qui sont trop mal foutues pour pouvoir se saper comme des chaudasses mais qui en crèvent d'envie, celles qui veulent porter des fringues d'hommes et la barbe dans la rue, celles qui veulent tout montrer, celles qui sont pudiques par complexe, celles qui savent pas dire non, celles qu'on enferme pour les mater, celles qui font peur, celles qui font pitié, celles qui font pas envie, celles qui ont la peau flasque, des rides plein la face, celles qui font de se faire lifter, liposucer, péter le nez pour le refaire mais qui n'ont pas d'argent pour le faire, celles qui ressemblent plus à rien, celles qui ne comptent que sur elles-mêmes pour se protéger. Celles qui savent pas être rassurantes, celles qui s'en foutent de leurs enfants, celles qui aiment boire jusqu'à se vautrer par terre dans les bars, celles qui savent pas se tenir. Aussi bien et dans la foulée que pour les hommes qui n'ont pas envie d'être protecteurs. Ceux qui voudraient l'être mais qui savent pas comment s'y prendre. Ceux qui savent pas se battre, ceux qui chialent volontiers. Ceux qui sont pas ambitieux, ni compétitifs, ni bien membrés, ni agressifs. Ceux qui sont craintifs, timides, vulnérables. Ceux qui préféraient s'occuper de la maison plutôt que d'aller travailler. Ceux qui sont délicats, chauves, trop pauvres pour plaire. Ceux qui ont envie de se faire maître. Ceux qui ne veulent pas qu'on compte sur eux. Ceux qui ont peur tout seuls le soir. Parce que l'idéal de la femme blanche, séduisante mais pas pute, bien mariée mais pas effacée, travaillant mais sans trop réussir pour pas écraser son homme, mince mais pas névrosée par la nourriture, restant indéfiniment jeune sans se faire défigurer par les chirurgiens de l'esthétique, maman épanouie mais pas accaparée par les couches et les devoirs d'école, bonne maîtresse de maison mais pas boniche traditionnelle, cultivée mais moins qu'un homme, cette femme blanche, heureuse, qu'on nous brandit à longueur de journée, celle à qui on devrait faire l'effort de ressembler. À part qu'elle a l'air de s'emmerder pour pas grand-chose, moi je l'ai jamais croisée. Nulle part. Je crois bien qu'elle n'existe pas. Blue-eyed big tits, baby face, he's a killer. Wild and